Whakatūhia ai te rōpū haka o Ngā Pōtiki hei whakarauora ake i te reo me ngā tikanga ki waenganui i ngā whānau o Te Whakatōhea. E 60 tau whai muri iho kei te tū pakari tonu te tira. Ko tā tēnei pūrongo e whai ake nei he aro kau noa ki te whakapapa o te tira me tō rātou kaha ki te whakakipakipa i te hunga rangatahi kia hiakai rātou ki ngā hua nui o te ao Māori. Wairangi Kia hoki atu ngā mahara ki ki a rātou mā, ngā tipuna i whakatū mai i tēnei rōpū ko ngā Pōtiki Youth Club i ngā tau 60 i whakahaeretia ēnei tēnei rōpū e rātou mā, ko Rawinia Rangi, ko Katerina Maxwell, ko Ben Gage, ko Tira Hoira, me ōku kaumātua, tōku koroua ko Charlie, ko tōku kuia ko Phoebe. Nō reira, i whakatū rātou i tēnei rōpū mō ngā rangatahi, kia akiaki e rātou ki te tū i roto i ō rātou Māoritanga, nā te mea i taua wā, kua ngarohia te reo Māori kei roto i ngā kura. Nō reira, kua kī mai te reo i roto i ngā kapa. I whakatipu mātou, kei raro i ō rātou rekereke, i waiatatia tātou i ngā waiata o rātou mā. From the old man's point of view, he didn't teach us to speak Māori te reo. Maybe this was his way of making us more conversant with Māori and with tikanga. When Danny Boy mentioned starting up the group again, I thought it was a great idea to, for myself, well, personally, to relearn these songs. But our kids want to learn them too, and there's a lot of people around who want to learn some of these old, old waiata. He rawe te hīkoi e ara ake ki, ki te whakataetae. Engari mōku, ko te whakawhanaungatanga, Ā, ko te oranga anō hoki, kei te kite au, ngā, te maha, te nuinga o ngā whānau i tae ki ngā parakitihi kare i noho i konei ki te kāinga. Ka kite mātou i ngā hua o te, o te kōhanga reo, o ngā kura kaupapa, ka kite i ngā hua kua riro i ngā mokopuna, Ana, kua pakeke haere rātou ināianei, kua tino kaha rātou. Ehara e te reo anake, he pai rā mō te reo, engari mō te mahi, te whakakaha i te taha mātauranga hoki. Taku tino hiahia mō ngā mokopuna āpōpō kia, kia mau tonu i tērā huarahi. Someone said let's join the regionals and I think there's a couple of us that didn't really have a choice. You kinda just do whatever Danny tells you to do. Can't takahi and spin the poi at the same time. Oh yeah, these are my people. I live here. We're here every day. Love it here. You know, the people are beautiful and it's comfortable. 1969, I think, I started going to the haka practice with the old man and the old lady with um, Waiweka Youth Club. When Janie and them started Waiweka Youth Club, well, after what, I think they started in the early 60s, same with Ngā Pōtiki. Polynesian Festival, that was the first New Zealand competition, tērā wā, 1972, and that's, we, we entered that. I, I joined the club, it's not that I wanted to, this is our parents, my mum and dad just, come on, you we're going to join the club. Um, so we did. Tino kaha rātou i te waiata, tino kaha rātou ki te katakata, tutu, hianga rātou, ērā mea katoa. It was awesome. It was an awesome upbringing. Take your tamariki with you on the journey. Take your rangatahi with you on the journey. Take your āpōpō with you on the journey. Nā te mea ko rātou te āpōpō.